God die Vader, God die Seun en God die Heilige Gees seën julle twee, Johan en Annel Kiem. Mag hy altyd by julle wees, mag hy elke gedagte, droom en idee, en elke oomblik van julle lewens deurweek. Mag julle twee saam by hom leer van liefde, en ook so saam groei in geloof, nader aan hom en nader aan mekaar, so saam eendag die ewige lewe beerwe. In Jesus naam, amen. Came and went like a day. In the night I was away. Oh, and so much I've seen, great friends I've known, but no place I've been or feels home like the way she sings. I'd never leave, oh, as long as she needs me, oh, and so much I've seen, great friends I've known, but no place I've been or feels home. My liefste Johan, soos wat ek hier staan, klop my hart vinnig en die trane lê vlak. En ek vra myself, how lucky am I? Vandag kies ek jou. Ek sê môre weer kies. Ek sê elke dag vir die res van ons lewe kies. Ek beloof om jou elke dag met my hele hart lief te hê. Ek beloof om jou te troos in tye wat jy dit nodig het. Ek beloof ek sal jou drome ondersteun, al is dit ook om 'n nuwe Ford te koop. Ek beloof ek sal saam met jou lag, en ek sal saam met jou huil. Ek beloof om eerlik en opreg met jou te wees, en om elke dag te koester, vir so lank as wat ons leef. Ek is ongelooflik lief vir jou, en ek kan nie wag om jou vrou te wees nie. Liefste Annel, van 'n vakansieromanse op Hartenbos tot voor die kansel, en dit als binne 1015 dae. Na 'n jaar se lang afstand van heen en weer, kon niks ons twee keer. Saam in kwarantyne kon ons mekaar beter leer ken oor 'n glasie wyn. Vandag staan ons twee hier om ons huwelik te vier. Saam met jou sien ek kans vir enige avontuur. Jy is my nommer 1, die een wat my altyd ondersteun. Ek beloof om jou op te pas en jou dan ook so nou en dan te verras. Met my hele hart is ek vir jou lief, my hart te dief. What's your story? What's your plan? Where you going to? Where do you stand? In this moment, take a chance. Feel the light shine down. Live your life out loud. You can dance. Hear the laugh
voice be heard if you dare take the high road. Liefde is iets wat ons aan kan vat vir 'n oomblik, maar meer as enigiets anderste, liefde is iemand wat in ons vat. Liefde is God geïnkarneer aan die kruis wat vir jou sê, geen om wie jy is nie, geen om wat jy doen nie. Ek het jou lief, soveel dat ek myself vir jou sal gee, om uiteindelik vir ons in ons koppies te probeer inkry wat liefde is. En julle twee in die nabootsing daarvan, wat uit dit uitleef en wat energie uit hierdie Christus uitput, wat julle twee dra en leer wat liefde elke dag is, julle twee moet nastrewe na wat dit is. En dit is nie 'n maklike ding nie, want dit beteken dat nooit weer, en ons het daar gesels, nooit weer kan julle beklei met die idee dat ek wil hierdie geveg wen nie. Liefde is om te sê, maar dit gaan nou oor ons, in hierdie nuwe gemeenskap gebind deur God. What would happen if we tried? Could we spread our wings and learn to fly? And together we could see that the world is ours. We can shine like the stars. All of these places I've been, they don't feel like forever. But each step I'm taking, it seems like I'm finding myself. I've searched for gold and I've uncovered all kinds of treasure, but I'd take it all and I'd give it to somebody else. 'Cause none of that means much. A little love would be enough. I'm on my way back home, and I know on the other side of the great unknown, there's a place I'm welcome in, there's a place I know I'm called a friend, there's a place that I'm never alone, 'cause there's a place called home, a place called home. Oh, I've walked for miles and I've traded my time for adventure. Yeah, I've seen the world and I know what it's got to give. Yeah, I've had some fun, but I know where I came from. I'm on my way back home, and I know on the other side of the great unknown. Dankie Otter aan Nel vir die voorreg om op julle twee heldronkie in te stel. Hierdie twee vriende ken ek nou al regtig, beide van hulle al van skooljare af. En so is ongelooflik om vanaand hier te kan staan en ek waardeer dit. Dankie vir julle vriendskap, dankie vir die liefde wat julle straal. Julle is nog altyd in my lewe, speel julle ook 'n groot rol. En ek hoop ek kan vir julle selfde doen. Baie dankie vir julle vriendskap. Ek hoop ons kan nog jare lank, of ons gaan nog jare lank vriende bly. Ek is lief vir julle en almal wat vanaand hier is lief vir julle twee. En ons waardeer julle vriendskap en ons sien uit vir 'n lekker aand saam met julle. There's a place called home, a place called home. There's a place I'm welcome in, there's a place I know I'm called a friend, there's a place that I'm never alone. There's a place called home, a place called home. There's a place called home, a
town. It'll take me anywhere but down. So I think I'll hang out in the clouds, 10,000 feet above the ground. Say you're ready for a new thing. Let's take ourselves up to the sky, yeah. I ain't talking about an airplane. We found a better way to fly. Ooh, yeah. Ooh, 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 ooh. I've got this feeling in my soul, and I let it tell me where to go. Sometimes just right down the road, sometimes into the grave.